Jayanti kapertama. Ni Luh Gedé Rita Kristiantari. Rahajeng semeng lan swasti prapta aturang titiang majeng ring ida dané para uleman miwah para manggala saha para pamilet sinamian, riantuk sampun ledang arsa nangkingin pangabdin titiang ngamiletin parikrama Bulan Bahasa Bali Désa Adat Ayunan, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, ring rahina puniki, Sukra Umanis, pinanggal 19 Fébruari, warsa 2021, sané magenah ring wantilan Pura Désa Ayunan. Inggih punika atur piuning saking Manggala Prawartaka. Majeng ring Ratu Aji, inggih, durusang. Pergub Gubernur Bali nomor 80 warsa 2018. Dadosnya nyabran ring bulan Fébruari kawéntenan Bulan Basa Bali sané kamargiang ngawit saking tingkat désa, kabupatén, nyantos ring propinsi. Tunas titiang majeng ring alit-alit sané prasida ngamiletin parikramane puniki mangdane satinut ring kawéntenan pamargi-pamargi iriki ring jagat Pluit nggih. Tunas titiang mangda sumeken alit-alit malajahin angga di sajeroning pacang ngajegang seni, agama, adat lan budaya iriki ring jagate. Acara puniki Bulan Basa Bali sané kalaksanayang ring Désa Adat Ayunan mangda mamargiang. Mangkin acara lomba bahasa Bali tingkat SD Désa Adat Ayunan titiang buka secara resmi. Sané jagi ngrauh wéntenan kelas 5 nyarengin. Nggih, pang wénten pengkaderan. Napi mawinan purun titiang matur kénten, santukan titiang ring Dinas Kebudayaan pas titiang ngangganin indik aksara Bulan Basa Bali niki. Titiang ring kabupatén dumun tingkat SD, SMP, lan tingkat SMA. Titiang matur uning taler majeng ring Jero Bendésa, setiap bulan Fébruari niki kawéntenan lomba. Titiang atur suksma santukan aab jagat kadi mangkin ring Désa Adat Ayunan sampun prasida memfasilitasi paridana indik wénten lomba puniki. Ring kabupatén minab nénten wénten, ring kecamatan taler ten wénten. Inggih Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, kadi asapunika titiang prasida ngénter acara Bulan Bahasa Bali rahina mangkin. Matur suksma antuk uratian Ida Dané sareng sami. Menawita ring sajeroning titiang ngénterin acara puniki wénten atur titiang sané nénten manut ring angga ajana Ida Dané sareng sami. Nénten lali titiang nunas agung rena pangampura. Untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Rahina sané mangkin sampun prasida mamargi antar, tur nemu gelah majalan antuk ucaran pangastungkara. Om Swastiastu. Sané prasida ngamiletin Bulan Aksara Bahasa Bali sané kakawitin ngawit rahina dibi Sukra Umanis pinanggal 19 Fébruari 2021 ngantos rahina mangkin Sukra Paing. setata mlajahin déwék drika anggé bekel ri sajeroning ngamargiang kauripan nyantos ari wekasan. Nggih, drika pitunas titiang majeng ring alit-alit makasami, sampunang surut-surut mlajah, mlajahang déwék. Asapunika taler titiang mapakéling duaning jagaté sakadi mangkin, tunas titiang mangda setata satinut saking himbauan pemerintah, inggian setata memakai masker yén medal saking griya jero. Sakadi asapunika atur titiang menawi ri sajeroning titiang ngénter parikrama ngawit rahina dibi ngantos mangkin wénten sané manut ring arsa, inggian genah sané kalintang kaon ring kosong pisan, asapunika taler inggian pisuguh sané nénten manut, ten lali titiang nunas ring sinampura. Inggih, pinaka wasaning atur titiang, parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Pinaka panyineb sineb titiang.